Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Ҫӗрпе ир ылмашӑнать ҫӗнӗ кун, пире савать хаклӑ тусӑмӑрсем. Лӑпкаса та ыр сунса вӑратать вӑл юратса. Ирхи шуҫӑм васкаса шуратать ав тӑрӑшса, шуралать ав тӑрӑшсах. Ҫакӑнпа пӗрлех эпир ҫирӗплӗхе пуҫтарса, вӑй-халӑма хӑпартса, шанчӑкӑма ҫутатса, эрнекунӑн ыр ирне хатӗр пӗрле пуҫлама хатӗр юлташӑмӑрсем. Паллах, эпир те сире хапӑл туса кӗтсе илетпӗр эфирта тата хаваслӑ кӑмӑл туйӑм парнелеме васкатпӑр Ирина Лангпасова пӗрле. Алексей Иванов та ҫумрах. Алексей, мӗнле пуҫланчӗ санӑн паянхи кун, авӑн уйӑхӗн 24-мӗшӗ? Паян, паллах, тӗлӗнмелле кун, 24-мӗш кун сентябрӗн тата эрнекун ҫавӑн пекех. Анчах та кӗрхи ҫумӑрсем ҫитсе пыни пӗр енчен савӑнтарать, тепӗр енчен хурлӑх туйӑмне те тен ҫитсе кӑтартать. Мӗншӗн тесен эсӗ палӑртрӑн иртнинче, Ирина, хитре ҫанталӑк та урамра утма килӗшет тесе паянхи ҫанталӑкра вара, шел пулин те, тимӗр урхамахсӑр ӗҫе кайма ҫук. Паян ҫавӑнпа та тимӗр урхамах ҫине ларса, машина ҫине ларса вӗҫтерсе килтӗм ӗҫе. Иртнинчи пек ҫуран утасси пулмарӗ. Киленсе утаймарӑн. Киленсе утасси пулмарӗ. Санӑн вара мӗнлерех пулчӗ? Чӑнах та ҫумӑр ҫӑвать, кӑшт кӑмӑла пӑсать пуль, анчах та ман шутпа пӗрре те ку ирӗк памасть пире тунсӑхласа лармашкӑн. Ҫут ҫанталӑкӑн хӑйӗн саккунӗ, ҫумӑр те кирлӗ, хӗвелӗ те кирлӗ. Ҫавӑнпа та паян юлташсем тунсӑхласа лармастпӑр, йӑл кулатпӑр, савӑнатпӑр, ҫӗнӗ куна пӗрлех пуҫлатпӑр. Паллах ӗнтӗ тата ҫанталӑкӗ ҫумӑрлӑ пулсан та теприсене ҫумӑрлӑ ҫанталӑк ҫумӑрӑмӑр ҫанталӑкӗ те килӗшет. Урамра утса пырса уҫӑлса илмешкӗн хавхалантарать. Пӗлетӗп ҫынсене кама ун пек ҫанталӑкӗ те килӗшет. Ҫавӑнпа та ҫут ҫанталӑкӑн япӑх ҫанталӑкӗ ҫук теҫ, мӗнпур ҫанталӑк та киленмелли. Тата синоптиксем палӑртнӑ тӑрӑх, климат енчен чӑн-чӑн кӗркунне ҫитнӗ тесе палӑртаҫҫӗ. Чӑнах та, урамра кӗркуннехи ҫанталӑк хуҫаланать. Юлташсем-тӑвансем ӑшӑрах тумланма манмалла мар. Лайӑхрах тӑхӑнса ҫӳрӗр, хӑвӑр сывлӑхӑра упрӑр. Чирлесе каясси те инҫе мар. Енчен те упрамасассӑн хамӑр хамӑра. Тата тепӗр енчен палӑртсан, паян эрнекун, канмалли кунсем нумайӑшӗшӗн ҫывхарчӗҫ. Ҫавӑнпа та кӗрхи ҫанталӑкра, ҫумӑрлӑ ҫанталӑкра кӑмпасем те нумай шӑтаҫ пулӗ. Ҫавӑнпа та ӑшӑрах тӑхӑнса вӑрмана уҫӑлма каймалла, вӑхӑт та ҫитнӗ тесе каламалла. Хӗвеллӗ ҫанталӑкра кайсан паллах аванрах. Эсӗ ҫумӑр ҫунӑ вӑхӑтра кӑмпана кайса курнӑ-и? Ҫумӑр, ҫумӑрлӑрах ҫанталӑк чухне кайса курнӑ. Пӗр енчен, тен, лайӑх та кӑмпине татсассӑн ҫумалла-ҫке, тасатмалла. Ҫумӑрта тасататӑн та, пуҫтаратӑн та, вӑл сан тасалса килет пулӗ. Ҫапла, Алексей, чӑнах та иртнӗ кунта ҫитрӗн те, ҫапах та пирӗн вӑй-хал ҫирӗп-ха. Умра канмалли кунсем пур пулсассӑн та сирӗн те ҫаплах пуль шутлатпӑр. Хавхалантарма вара сире ир-ирех юрӑ парни, юрӑ саламӗ, хусканусем туса вӑранма пирӗнпе пӗрле эпир сӗнетпӗр. Телейлӗн кӗтсе илетпӗр 2021 ҫулхи авӑн уйӑхӗн 24-мӗш кунне эрне куна. Пӗрле юрлатпӑр, туссем! Утсем утаҫҫӗ, утсем утаҫҫӗ, утсем утаҫ малалла. Уйсем юлаҫҫӗ, уйсем юлаҫҫӗ, уйсем юлаҫ хыҫала. Уйсем юлаҫҫӗ, уйсем юлаҫҫӗ, уйсем юлаҫ хыҫала. Ҫулсем шӑваҫҫӗ, ҫулсем шӑваҫҫӗ, ҫулсем шӑваҫ малалла. Кунсем юлаҫҫӗ, кунсем юлаҫҫӗ, кунсем юлаҫ хыҫала. Кунсем юлаҫҫӗ, кунсем юлаҫҫӗ, кунсем юлаҫ хыҫала. Сассӑр кайӑк пулар мар, ҫунна тытса ларар мар. Икӗмӗрпе мӗн тӑвар та, пӗрне пӗрле пурӑнар. Пӑхтӑр хӗвел ҫутӑр ҫумӑрӗ кунаса ярар-мар. Асамат кӗперӗ витӗр тӑвансем патне васкар. Асамат кӗперӗ витӗр тӑвансем патне васкар. Сассӑр каяк пулар мар, ҫунна тытса ларар мар. Тав чунпа пурӑнар, пирӗн ӗмӗр иккӗ мар, икӗмӗрпе мӗн тӑвар та, пӗрне лайӑх пурӑнар, пӗрне лайӑх пурӑнар. Халӗ вара пурте пӗрле. Сассӑр кайӑк пулар мар, ҫуна тытса ларар мар, тав чунпа пурӑнар та, пирӗн ӗмӗр иккӗ мар, икӗмӗрпе мӗн тӑвар та, пӗрне лайӑх пурӑнар, пӗрне лайӑх пурӑнар. Акӑ Икӗ. юр, акӑ юрӑн сӑмаххисем питӗ тӗп-тӗрӗс, икӗ ӗмӗр мар теҫҫӗ, палӑртаҫ. Пӗрле савӑнса пурӑнар теҫҫӗ. Ҫапла вӗт-ха, Ирина, пӗрле савӑнса пурӑнмалла. Пӗр ӗмӗр кӗске ҫеҫ ҫыннӑн, ҫавӑнпа та мӗнпур лартнӑ ӗҫсене те тӗллевсене пурнӑҫласа пымалла. Ӗҫ енӗ енчен те шӑпах та эпир паян тӗллевсем пирки калаҫасшӑн. Ҫапла вӗт-ха, Ирина? Ҫапла чӑнах та, Алексей, кулленхи пӗр тӗрлӗ ӗҫ пурнӑҫлатпӑр, анчах та тепӗр чухне пуҫланӑ ӗҫе вӗҫне ҫитерейместпӗр. Ун пекки пулать-и санӑн? Паллах, суйса каламастӑп, куракансене, хаклӑ куракансене лартнӑ ӗҫе пурин те пур пуль вӑл. Пуҫланӑ ӗҫе тепӗр чухне пӗртак тепӗр куна валли хӑварас килет. Ыран туса пӗтеретӗп-ха тесе паян каҫ пулса карӗ е вӑй-хӑват пӗтсе килсессӗн, е кӑмӑл-туйӑм сахалансассӑн хаваслӑ кӑмӑл-туйӑм. Ҫавӑнпа та тепӗр чухне пулкалать ун пек, Ирина. Санӑн та хӑвӑн мӗнле лартнӑ ӗҫсене, тӗллевсене паянах пурнӑҫлама пултаратӑн е тепӗр чухне пуҫличченех ыранах варам-ха е тепӗр эрне ҫитсе каять, е тепӗр Ман кашни ҫын пурин те ун пекки ӗҫ кутамкки вара тулса та тулса пырать. Юлташсем, авӑн уйӑхӗн 24-мӗшӗнче шӑпах та пуҫланӑ ӗҫе вӗҫне ҫитермелли кун иккен. Кулленехи пӗр тӗрлӗ ӗҫ пурнӑҫлатпӑр, тӗрлӗ ҫынсемпе курса калаҫатпӑр. Пулать тепӗр чухне-ха вӗт-ха ӗҫ хушаҫҫӗ те, айта-ха паян мар, айта-ха ыран тӑватпӑр тесе-ха вӗт. Ыранӗ вара малалла та малалла пырать. Паян эрнекун-ха, тунтикун пуҫлатӑп тесе, халь канса илес-ха тесе. Уйӑхӑн пӗрремӗш кунӗнче юлпекки пулкалать пирӗн. Вот шӑпах та мӗнле меслетсем пулӑшаҫҫӗ-ши ҫынсене Пуҫланӑ ӗҫе вӗҫне ҫитермешкӗн ҫакӑн пек ыйтӑм тӑратрӑмӑр та эпир паян хамӑр ушкӑнра. Юлташсем-тӑвансем, тархасшӑн, Чӑваш Ен наци телерадиокомпанин ушкӑнне кӗрсемӗр ВКонтакте социаллӑ сайтра. Унта паян ҫакнашкал ыйту тӑрать. Кирек мӗнле ӗҫе те тӗплӗн, тирпейлӗ тума, вӗҫне ҫитерме вӗрентнӗ пире мӗн ачаран, мӗн пӗчӗкрен. Ҫапла вӗт-ха, Алексей. Анчах та тӗрлӗ сӑлтавсене пула эпир пуҫланӑ ӗҫе вӗҫлейместпӗр, шутланине пурнӑҫа та кӗртейместпӗр. Мӗн чӑрмантарать-ши пире? Вӑхӑт ҫитсе пыманни-ши е ытти урӑх сӑлтавсем? Эсир, юлташсем, пур ӗҫе те вӑхӑтра пурнӑҫлас тесе мӗнле меслетсемпе усӑ куратӑр? Мӗн пулӑшать сире пуҫланине вӗҫне ҫитермешкӗн тархасшӑн хӑвӑр шухӑшӑра пӗлтерӗр. Но чӑнах та калаҫас пулсассӑн ӗнтӗ мӗн пулӑшать пире пуҫланӑ ӗҫе вӗҫлемешкӗн? Ман шутпа, хавхалану пурри чи малтанах. Хавхалану хӑшӗнчен палӑрмалла? Тен, хаваслӑ кӑмӑл-туйӑмра, тен, юратнӑ е ҫывӑх ҫынсем хавхалантарса пыни е тепӗр чухне ӗҫ енчен палӑртсассӑн укҫа-тенкӗ енӗ те. Паллах, вӑл та ку та пур пулӗ. Анчах та шутласа пӑх-ха, Алексей, тӗслӗхрен, эпир ҫак ӗҫ мӗн патне илсе пырассине пӗлетпӗр. Тӗслӗхрен, спортзала каймалла, ҫумӑр ҫӑвать, ирхине ҫывӑрма лайӑхрах. Анчах та шутлатӑн та, енчен те эпӗ халь спортзала кайсассӑн, Манӑн кӑмӑл ҫӗкленет. Манӑн каҫхине хитре фигура пулать ҫапла. Ӳт-пӳ те, паллах, ҫирӗпленет, илемленет. Тӗслӗхрен, акӑ кӗнеке. Кӗнеке вулатпӑр. Ҫак кӗнекене вуласа тухсассӑн мӗн пулать? Эпӗ ҫӗнӗлӗх пӗлетӗп ҫапла. Ытларах та ытларах ҫӗнӗ пулӑмсемпе паллашма пулать. Тата унсӑр пуҫне эсӗ паян ир пулсана килнӗ. Ҫумӑр ҫӑвать каллех. Эсӗ вӗт-ха килнӗ. Санӑн мӗнле тӗллев? Хаклӑ телекуракансемпе тӗл пулса калаҫасси, вӗсен кӑмӑл-туйӑмне ҫӗклесси. Тата, чӑнах та. Тата унсӑр пуҫне ӗнтӗ калаҫҫӗ, чи кирли ӗҫе пуҫламалла теҫҫӗ. Ӗҫе пуҫласассӑн вӗҫӗ те пулать теҫҫӗ. Кун пекки пулмасӑр-ха тепӗр чухне, Ирина. Тепӗр чухне ӗҫе пуҫлатпӑр та тепӗр кунне вӗҫлетпӗр тесе хӑваратпӑр е ырана. Анчах та, паллах ӗнтӗ, тӗп-тӗрӗс пурнӑҫланӑ, пуҫланӑ ӗҫӗн ҫурри пулнӑ тесе. Ҫавӑнпа та ӗҫе пуҫламалла ҫеҫ теҫ. Кайран вара ӑна вӗҫне ҫитересси вӑл нумай чухне вӗҫне ҫитет. Чӑнах та. Тата унсӑр пуҫне хӑш-пӗр ҫынсем хӑйсен шухӑшӗсемпе паллаштараҫҫӗ ҫывӑх ҫынсене, шутлаҫҫӗ ҫапларах. Енчен те эп сана каларӑм пулсассӑн, Алексей, ман ку ӗҫе пурнӑҫламаллах. Вот ҫакӑн пирки эс мӗн шутлатӑн? Каламалла-и хӑвӑн ӗмӗтӳсем, шухӑшусем пирки е чунра тытса тӑмалла? Ман шутпа, эпӗ хамӑн тӗслӗхрен пурнӑҫран ӗнтӗ палӑртса ҫакӑн пек калама пулать. Тепӗр чухне хӑвӑн енчен те вӑл ҫыхӑннӑ аталану енӗпе, ҫӗнӗлӗхсемпе тата ытти ҫакӑн пек паллӑ хӑв пурнӑҫшӑн паллӑ пулӑмсемпе ҫыхӑннӑ пулсассӑн, ӑна ытларах хӑвра тытсассӑн лайӑхрах. Мӗншӗн тесен, мӗнле палӑртаҫ, тӗпчевҫӗсем те тата ыттисем те, мӗнле калас ҫак вырӑсла каласан вселенная, вӑл ҫынна парса пыма пултарать ҫӗнӗлӗхсем тата ытти те ҫавӑнталла утса пымалла тӗллевсем патне. Анчах та тепӗр чухне хӑвӑн ӗмӗтсене кӑларса ярсассӑн вӑл тухса кайма пултарать. Калӑпӑр, энергетика тӗрлӗрен пулма пултарать, лайӑх енчен те тата япӑх енчен те пулма пултарать. Кӗвӗҫнӗ саманта тата ытти те. Эпӗ ҫавӑн пек шутлатӑп ӗнтӗ. Анчах та тепӗр енсене, тепӗр тӗллевсене, паллах, хӑшсем вӗсем ытти ҫынсемпе ӗҫлемелли тата ытти те ӑна палӑртсан питӗ кӑмӑллӑ тесе шутлатӑп. Апла пулсассӑн чылай чухне эсӗ хӑвӑнра тытса тӑратӑн. Пур чухне мар ӗнтӗ вӑл хӑш-пӗр енӗсемпелле ҫыхӑннӑ япаласем. Калӑпӑр, вӑл е килӗ-ҫуртра ҫыхӑннӑ япаласем, е ҫакӑн пек ҫывӑх ҫынсемпе ҫыхӑннӑ самантсем, вӗсем Эп шутлатӑп, вӑл хӑвӑнра пулмалла тесе. Ирина, сан шутпа вара мӗнле? Эпӗ те санпа килӗшетӗп, эпӗ те чылай чухне ытларах ҫак шухӑшсене, ӗмӗтсене хамра тытма тӑрӑшатӑп. Енчен те вӗсем майӗпен пурнӑҫланаҫҫӗ пулсан, куншӑн питӗ савӑнатӑп та хӗпӗртетӗп. Тата чылай чухне ҫынсем Ҫӗнӗ ҫул кӗтсе илес умӗн, Ҫӗнӗ ҫул уявӗнче хӑйсен ӗмӗчӗсене, хӑйсен шухӑшӗсене, хӑйсен пурнӑҫламалли ӗҫсене хут ҫине ҫыраҫҫӗ. Хут ҫине ҫыраҫҫӗ те каярах пӑхаҫҫӗ, пурнӑҫланӑ, пурнӑҫланман-и, ку ӗҫе тунӑ-и, туман-и. Эсӗ те ытти ҫынсем пекех? Паллах. Ну, эпӗ ӗнтӗ ҫулталӑк ҫитнӗ ҫӗнӗ ҫулталӑк ҫитнӗ умӗн ун пек ҫырни пулкаланӑ пуль ҫамрӑкрах чухне. Халь ӗнтӗ пур пуҫра мӗнле шухӑшсем пур, вӗсем шалтах тӑраҫ. Хӑв мӗнле тӗллесе хӑваратӑн ҫӗнӗ ҫулталӑк пуҫланнипе, эсӗ ӑна шухӑшлатӑн ҫулталӑк хушшинче ҫавна ҫитеретӗп-ха, тӗллевсем патне ҫитетӗп-ха тесе ун пек юлашки ҫулсенче пулман. Анчах та ҫулталӑк вӗҫне ҫитнӗ май эпӗ ӗнтӗ пӑхатӑп, манӑн мӗнле те пулсан парӑмсем ҫук-ши, туса пӗтерменсем, ӗҫсем ҫук-ши тесе вӗсене ҫулталӑк хыҫне хӑварма тӑрӑшатӑп. Ҫӗнӗ ҫула вара ҫӗнӗ шухӑшсемпе, ҫӗнӗ тӗллевсемпе, ҫӗнӗ ӗмӗтсемпе. Ҫавӑнпа та тусӑмӑрсем ҫулталӑк кӗҫех ӗнтӗ вӗҫленсе те пырать. Нумай та юлмарӗ тепӗр виҫӗ-тӑватӑ уйӑх ҫеҫ. Ҫавӑнпа та мӗн пурнӑҫланӑ ҫеҫ ҫулталӑкра сирӗн те вӗҫлесе пӗтермелле пултӑр тата ҫӗнӗ тӗллевсем патне, ҫӗнӗ ӗмӗтсем патне утмалла пултӑр. Тата кун йӗркине палӑртатӑн-и, ҫыратӑн-и паян мӗн тумаллине, кайран пӑхатӑн-и паян ҫак ӗҫе тунӑ-и, туман-и тесе? Паллах, вӑл пулӑшать ӗҫре, хӑвӑн ӗҫре. Ҫырса хутӑн пулсассӑн ир-ирех ӗҫ пуҫланиччен мӗнле тӗллевсем палӑртса хӑваратӑн кашни пунктпа эсӗ куратӑн куҫ умӗнче ҫакна сан паян тумалла тесе. Ҫакна йӗркелемелле, ҫакӑн патне ҫитмелле, ҫакӑн патне шӑнкӑравламалла, ҫак ӗҫе пурнӑҫламалла. Вара ӗҫ хӑвӑртрах пулса пырать, йӗркипе ҫырса пырсассӑн. Енчен те хам аса илнӗ тӑрӑх, енчен нимӗн те ҫырса хӑвармасассӑн, кун тӑршшӗ ахалех иртсе кайма пултарать. Эрне тӑршшӗ те иртсе кайма пултарать, ҫулталӑкӗ те иртсе кайма пултарать. Ҫавӑнпа та ҫырмалла та ҫак ӗмӗтсене пурнӑҫа кӗртме тӑрӑшмалла. Ӗмӗтсене ҫеҫ мар ӗнтӗ, ӗҫсене те. Йӑлтах хамӑр тӑрӑшулӑхран та килет. Тата ҫавӑн пекех тӗпчевҫӗсем палӑртаҫҫӗ, кунне 20 минут та пулин уйӑрмалла теҫҫӗ. Ҫак Мӗн ӗҫе валли-ха? пурнӑҫламашкӑн. Интереслӗ. Тӗслӗхрен, акӑ, эпӗ 20 минут кашни кун кӗнеке вулатӑп. Кашни кун 20 минут вулатӑп пулсассӑн, ман вӑл майӗпен кӗрсе пырать йӑлана. Эпӗ, тӗслӗхрен, каҫхине ҫырма выртсассӑн та аса илетӗп, эпӗ паян кӗнеке вуламан 20 минут ларатӑп та вулатӑп. Е 50 страница тӗслӗхрен. Шӑпах та ҫак йӗркене пурнӑҫа кӗртмелле теҫҫӗ, йӑлана кӗртмелле теҫҫӗ. Кашни кунах вара майӗпен-ерипен вӑл пурнӑҫа кӗртсе каять. питӗ кӑмӑллӑ. Е 20 минут урама тухса утса килмелле, уҫӑ сывлӑшпа сывласа. Тӗрлӗ ӗҫ пурнӑҫламашкӑн вара вӑл хӑйне хӑех пулса пырӗ. Ҫавӑнпа та юлташсем ҫак меслетсемпе эсир те усӑ куратӑр пулӗ. Тата мӗнле меслетсем пур сирӗн тархасшӑн ҫырса пӗлтерӗр. Чӑваш наци телерадиокомпани ушкӑнне кӗрӗр. Кунта ҫакнашкал хурав та хӑварнӑ. Салам, Алексей тата Ирина. Мана япӑх ҫанталӑк чӑрмантарать ӗҫсене пурнӑҫлама тет. Мана ӗҫ пулӑшать тет. Вӑл ӗҫпен те ӗҫпе кӗрсе кайса шухӑшсемпе урӑх атмосферӑна кӗрет те ҫавӑнпа вӑл пулать ӗнтӗ ҫавӑн пекки хамӑн та калӑпӑр ҫут ҫанталӑк кӗрхи ҫанталӑксенче сивӗ ҫанталӑкра тата тӗттӗм ҫанталӑкра пӑртак кӑмӑл-туйӑмсем аванах мар ӗнтӗ курас килет хӗвеллӗ ҫанталӑка ҫап-ҫут ҫанталӑка ҫап-ҫут ҫанталӑк пулсан хӗвеллӗ пулсан чунра йӑл-кулӑ тата ытти ытти те. Камӑн мӗнле тӗрлӗрен? Апла санӑн кун мӗнле пуласси ҫанталӑкран та килет иккен. Пӗрремӗшӗ иккен ҫанталӑкран ӗнтӗ, анчах та мӗнле кун пуласси, паллах ӗнтӗ, хӑвӑн шалти кӑмӑл-туйӑм маларах мӗнле ҫавӑнтан килет тесе палӑртнӑ. Чӑнах та аса илтеретпӗр, хисеплӗ телекуравҫӑсем, паян авӑн уйӑхӗн 24-мӗшӗнче эпир пуҫланӑ ӗҫе вӗҫлемелле куна палӑртатпӑр. Мӗнле меслетсемпе усӑ куратӑр эсир пуҫланӑ ӗҫе вӗҫлемешкӗн? Тархасшӑн ҫырса пӗлтерӗр, хӑвӑр шухӑшӑра палӑртӑр. Эпир вара паянхи кун тата мӗнпе паллӑ пулнине пӗлер-ха. Паян пӗтӗм тӗнчери тинӗс кунӗ. Крым патшалӑх ялавӗпе гербӗн кунӗ. Инде тӑхӑрҫӗр вунсаккӑрмӗш ҫулта Шупашкарта тен училищи уҫнӑ. Инде тӑхӑрҫӗр ҫирӗм пӗрремӗш ҫулта Хусанта пичетленнӗ Канаш хаҫат Шупашкарта тухма пуҫланӑ. Инде тӑхӑрҫӗр вӑтӑр ҫиччӗмӗш ҫулта парти обкомӗн чӑваш хаҫатне хальхи хыпара Чӑваш коммуни ят панӑ. Инде тӑхӑрҫӗр хӗрӗх ҫиччӗмӗш ҫулта Вӑрнарти фосфорит завочӗ дуст кӑларма пуҫланӑ. Инде тӑхӑрҫӗр аллӑ виҫҫӗмӗш ҫулта Ҫӗрпӳри сӗт завочӗ пӗрремӗш ӑстрӑмне кӑларнӑ. Инде тӑхӑрҫӗр ҫитмӗл виҫҫӗмӗш ҫулта Чӑваш Енре Беларуҫ музыкипе литературин эрни пуҫланнӑ. Инде тӑхӑрҫӗр тӑхӑрвун саккӑрмӗш ҫулта Шупашкарта «Фаворит» ресторан ӗҫлеме пуҫланӑ. Бакура Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ строителӗ, Шупашкарти ачасемпе ҫамрӑксен керменӗн, мода ҫурчӗн, Ҫеҫпӗл кинотеатрӑн проекчӗсен авторӗ Нина Мнацаканова ҫуралнӑ. Патӑрьел тӑрӑхӗнчи Ҫӗньялта архивист, Раҫҫей Федерацийӗн культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Анатолий Выкин кун ҫути курнӑ. Шупашкарта композитор, педагог, Чӑваш Республикин ӳнер тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Лолита Чекушкина ҫут тӗнчене килнӗ. Етӗрне тӑрӑхӗнчи Ҫӗнӗ Тинкешри актер, куҫаруҫӑ, Раҫҫей тава тивӗҫлӗ артисчӗ Михаил Алексеев ҫуралнӑ. Пӑрачкавра социализм ӗҫӗн паттӑрӗ Федор Горячев кун ҫути курнӑ. Ну, тепӗр хутчен сывлӑх сунатпӑр, хаклӑ телекуракансем. Ир пулсан кӑларӑмра сирӗнпе Ирина Лампасова. Тата Алексей Иванов тепӗр хут пурне те, пурне те ырӑ вӑхӑт та телейлӗ самант тӗлне пултӑр тетпӗр. Тата ҫанталӑк енчен палӑртсан, Ирина, мӗншӗн кӗрхи ҫанталӑк мана ытлах кӑмӑла каймасть? Мӗншӗн тесен эпӗ юрататӑп каҫсерен тата кунсерен тӳпе яп-янкӑр пулсассӑн. Тӳпере вара каҫсерен ҫап-ҫутӑ ҫӑлтӑрсем ҫутатсассӑн ӗмӗтленме май парать шухӑшсемпе ҫӳл тӳпенелле вӗҫсе тата ытти ӗмӗтсем патне вӗҫме май парать. Хальхи вара кӗрхи ҫанталӑкра ҫумӑрсем пуҫланчӗҫ те, шел пулин те, ҫут ҫанталӑка ун пекех тӳпере тинкерме ҫук. Эпӗ ҫумӑрлӑ ҫанталӑка та питӗ килӗштеретӗп, уйрӑмах килте чухне. Шӑпах та чей вӗрететӗн те, кӗрсе ларатӑн та, кӗнеке тытатӑн та. Чӑнах та чӑн-чӑн романтика. Юрататӑн романтика питӗ кӑмӑллӑ, питӗ лайӑх пулӑм. Ну, мӗнех, ҫавӑнпа та пулӑмпа юратни пулмалла ӗнтӗ вӑл ҫут ҫанталӑка. Эпир ӗнтӗ, тен, тӗрӗс мартарах палӑртатпӑр пулӗ. Ҫут ҫанталӑка юратмалла хӑш пур енчен те, е ӑмӑр ҫанталӑк пулсан та, е хӗвеллӗ ҫанталӑк пулсассӑн та, е тата ытти ҫанталӑксем. Кашни кун вӑл парне, кашни кун вӑл телей, ҫавӑнпа та кашни куна пирӗн Турӑ парни пек йышӑнма та пӗлмелле. Тата, юлташсем, тӑвансем, мӗнпе савӑнтараҫҫӗ-ши пире паянхи кун ҫӑлтӑрсем, мӗн калаҫҫӗ-ши вӗсем, мӗн пӑшӑлтатаҫҫӗ-ши? Мӗнле ҫак эрнене вӗҫлемелле-ши тата мӗнле паянхи куна? кӑна ирттерсе ямалла-ши кану кунӗсем умӗн? Мӗнпе савӑнтарӗ паянхи кун пире тата, тен, кӑштах кӳрентер те. Курар пӗлер. Паян сурӑхсемшӗн мӑшӑрланма питӗ ӑнӑҫлӑ кун. Мӑшӑрланнисен вара ҫак кун ҫемьере килӗшӳ хуҫаланать. Хӑйсене алӑра тытма пӗлмен ҫынсем вара такасен кӑмӑлне хуҫма пултарӗҫ. Вӑкӑрсем. Вӑкӑрсене паян вӗренӳре пысӑк ӑнӑҫу кӗтет. Ҫавӑнпа та унччен вӗренме пуҫлама хӑяманнисем паянхи кун пӗр хӑрамасӑр пуҫӑнма пултаратӑр. Эсир тахҫантанпах чиркӳне кайма ӗмӗтленнӗ пулсассӑн Турра хӑвӑрӑр шухӑшӑрсене пӗлтерме паян шӑп та лайӑх кун. Унсӑр пуҫне паян вӑкӑрсен килтен тухса тарас кӑмӑл пысӑк пулать. Йӗкӗрӗшсен хӑйсен талантне усӑ курма паян питӗ ӑнӑҫлӑ кун. Анчах та ытлашши вӗриленме хушмаҫҫӗ ҫӑлтӑрсем. Йӗкӗрешсем паян ытти ҫынсене пӗрре те хӗрхенмеҫҫӗ, вӗсен йӑнӑшӗсене каҫармаҫҫӗ. Раксем паянхи кун хӑйсен ҫывӑх ҫыннисемшӗн малти вырӑнта пулаҫҫӗ. Анчах та ҫӑмӑл ӗҫ те паян сирӗншӗн йывӑр килӗ. Ваттисем калашле утӑ купинче йӗп шыранипех танлашӗ. Сирӗн хальлӗхе йывӑр тапхӑр, анчах та хӑвӑр ӗмӗтӗрсем пирки аса илӗр те куҫҫулӗрсене шӑлса малаллах талпӑнӑр. Арӑслансем хӑйсен тӗллевӗсем патне васкамасӑр, анчах та ҫирӗп утӑмсемпе пыраҫҫӗ. Хӑйсен ӗмӗчӗсем патне ҫитсе пынине кура куҫӗсем вӗсен савӑнӑҫлӑн йӑлтӑртата пуҫлаҫҫӗ. Паянхи кун арӑслансемшӗн аслисем панӑ канаша итлесен ӑнӑҫлӑ пулать. Пурнӑҫра пулса иртекен пулӑмсенче хастартарах пулма сӗнеҫҫӗ ҫӑлтӑрсем. Хӗрсем, сире тахҫанах пурнӑҫа улӑштарас шухӑш хумхантарнӑ пулсан, паян шӑп та шай ҫакӑн валли ӑнӑҫлӑ кун. Нихӑҫан суйса курман хӗрсем паян улталама пӑхкалӗҫ. Кайран вара хӑйсемех ҫавӑншӑн хӑраса ӳкӗҫ. Хӗрсем паян васкавлӑ пӗтӗмлетӳсем ан тӑвӑр. Тарасасем паян сирӗн патне кӗтмен, анчах та питӗ ырӑ кӑмӑллӑ хӑнасем килсе ҫитме пултараҫҫӗ. Унсӑр пуҫне паян тумалли ӗҫсене ырана хӑваратӑр пулсан, кайран йӑлтах ӗлкӗрме питӗ йывӑр пулӗ. Тарасасене паян ҫиллентерекенсем пулма пултараҫҫӗ. Скорпионсен пурнӑҫӗнче паян хӑйсене ҫӗр процентпах лайӑх енчен кӑтартмалли пулӑм пулма пултарать. Ҫӑлтӑрсем паян сире ҫынсен канашӗсем хыҫҫӑн кайма хушмаҫҫӗ, мӗншӗн тесен пысӑк йӑнӑш тӑвас хӑрушлӑх пур. Укҫа-тенкӗ енчен питӗ перекетлӗ пулӑр. Ухӑҫӑсем паян питӗ ҫӗкленӳллӗ кӑмӑл. Вӗсен паян каласа памалли япаласем питӗ нумай. Унсӑр пуҫне эсир темшӗн хӑвӑрсӑр пуҫне никама та сӑнамастӑр. Ту качакисене паян ҫӗнӗ паллашусем кӗтеҫҫӗ. Ҫак кун тахҫанах тума шутланӑ пӗчӗк ӗҫсене пурнӑҫлама питӗ ӑнӑҫлӑ пулать. Ҫӑлтӑрсем ту качакисене питӗ тимлӗ пулма хушаҫҫӗ. Шыв тӑкансемшӗн паян мӗнле те пулин ют ҫӗршыв чӗлхине вӗренме пуҫламашкӑн питӗ ӑнӑҫлӑ кун. Хӑвӑра аталантарма нумайрах вӑхӑт уйӑрӑр. Унсӑр пуҫне паян ытти ҫынсенчен пулӑшу ан кӗтӗр, хӑвӑр ҫине кӑна шанӑр. Пулӑсен ташлас кӑмӑл питӗ пысӑк. Паян вара ҫак ӗмӗт сирӗн пурнӑҫланӗ. Сирӗн ҫак кун хӑвӑрт йышӑнусем тӑвас пулать. Шутламасӑр калаҫма кирлӗ мар. Мӗншӗн тесен паян каланӑ сӑмахсем хӑвӑра хирӗҫ пырса ҫапма пултараҫҫӗ. Тӗлӗнмелли кун, паянхи кун уйрӑмах сурӑх паллисене питӗ интереслӗ сунчӗҫ. Е ЗАГСа вӗҫтермелле ҫеҫ паян мӑшӑрлану кунӗ терӗҫ. Мӑшӑрланмалла терӗҫ Алексей, ҫавӑнпа та эпир кӗтетпӗр, кӗтетпӗр. Унсӑр пуҫне мана та паян ҫӑлтӑрсем хӑвӑн ҫине шанмалла терӗҫ. Тата унсӑр пуҫне ют чӗлхесем вӗренме пуҫламалла терӗҫ. Уйрӑмах ӗнтӗ мӗн пур ҫыннӑн та хӑвна ытларах шансассӑн питӗ хастар пулсассӑн малалла утма пулать тесе шутлатӑп. Ҫӑлтӑрсем сунаҫҫӗ пулсассӑн, тен, чӑнах та ку шухӑшсене пирӗн тӗпе хумалла та, пурнӑҫлама пуҫламалла та. Паллах, эпир пурнӑҫланӑ ӗҫ пирки калаҫнӑччӗ, ҫавӑнпа та сӗннӗччӗ ӗнтӗ интернет тӗпелӗнче, ВКонтакте сайтра, пирӗн ушкӑнра хӑвӑр шухӑшсене палӑртма. Шӑпах та черетлӗ шухӑш ҫитернӗ Елена Кириллова. Вӑл ӗнтӗ ҫырать, ырӑ ир пурне те тет. Пурнӑҫра кирек мӗнле ӗҫе те лайӑх тата тӗплӗн тума тӑрӑшмалла. Ҫак япаласем пурнӑҫа кӗтӗртетӗр пулсассӑн ӳркенмелле мар, ӗҫе яланах вӑхӑтра тумалла. Мӗншӗн тесен пӗр-ик кун хушшинче. Килте васкаса тунӑ ӗҫ нимле те лайӑх пулаймасть. Эпӗ ҫак мелпе тӑтӑшах усӑ курма тӑрӑшатӑп, хӑш чухне ун пек тӑваймап та кайран питӗ ӳкӗнетӗп. Ҫавӑнпа та вӑхӑтра пурнӑҫланӑ ӗҫе нимӗн те ҫитеймест. Тӗп-тӗрӗс сӑмахсем ҫапла-и-ха? Эпир те килӗшетпӗр. Чӑнах та вӑхӑтра тунинчен ырри пахи нимӗн те ҫук. Юрӑпе хитре ӗҫпе тав тӑвасчӗ пирӗн хаклӑ телекуравҫӑсене. Пуҫланӑ ӗҫе сирӗн паян вӗҫне ҫитермеллех пултӑр. Паллах, мӗн пурнӑҫланине пурнӑҫламалла, юратса, юратнӑ ӗҫ патне утса, чупса та пулӗ, ҫитмелле. Паян та пирӗн пата питӗ ӗҫчен ҫын килчӗ. Галина Васильевна Иванова, Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, Вӑрнарти районти культура ҫуртӗнчи халӑх театрӗн режиссерӗ. Галина Васильевна, ырӑ кун пултӑр. Сывлӑх сунатпӑр сире. Ырӑ ир пултӑр, ырӑ кун пултӑр. Сире те Ирина, сире те Алеша. Паянхи куна куна куналама сире, сире те телевизор умӗнче ларакансене те ырӑ туйӑм пултӑр, ырӑ кӑмӑл пултӑр. Эсир инҫетрен, Вӑрнар районӗнчен Пӑртас ялӗнчен килнӗ. Ялта кун миҫере пуҫланать? Ялта кун вӑл камӑн мӗнле, камӑн тӑваттӑра, камӑн пиллӗкре пуҫланма та пултарать. Мӗншӗн тесен вылессе пӑхмалла, ӗҫе кайиччен веҫех пуҫтарса хӑвармалла, кайран саккӑр валли ӗҫе тухса каймалла. Тӗрӗссипе палӑртсан те автанӑн пӗрремӗш сассипе е иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш сассипе шӑпах та ҫав вӑхӑтра вӑранать, ял халӑх те ҫав вӑхӑтра чӗрӗлет. Ҫав вӑхӑтра чӗрӗлет, чӑнах та тӗрӗс. Килте те ӗҫлесе ӗлкӗрмелле Килте те ӗҫлесе ӗлкӗрмелле, Ӗҫе те васкамалла. Ӗҫе те васкамалла. 40 ҫул эсир культура анинче тӑрӑшатӑр. Ҫапла вӗт-ха. Ҫавӑнпа Эсир халӑх ҫул. театрӗпе ҫеҫ мар, унсӑр пуҫне Санар халӑх фольклор ушкӑнне те ертсе пыратӑр. Тӗрӗс. Ҫавӑнпа та пирӗн ытларах пӗлес килет халӑх театрӗ пирки, ҫавӑн пекех сирӗн фольклор ушкӑнӗ пирки те. Мӗнле майпа эсир ӗҫлеме вырнаҫӑр-ха культура ҫуртне, Вӑрнарти культура ҫуртне? Чи малтанах каласан, ман вӑл эп Ҫӗрпӳри культура училищи вӗренсе пӗтернӗ. Пӗрремӗш вӗренсе пӗтерсенех мана ӗҫлеме ячӗҫ хамӑр районти Мӑн Явӑш культура ҫуртне. Ҫамрӑк хӗрачана яла ӗнтӗ чӑнах та карӑм хаваспах ман сцена ҫинче юрласа ташлас килет те-ха. Питӗ хавхаланса карӑм. Эпир унта икӗ ҫул ӗҫлерӗм ҫав Явӑш клубӗнче. Коллектив туса ятӑмӑр. Ҫав коллектив санпа ялсем тӑрӑх ҫӳреттӗмӗрччӗ ун чухне. Хӑҫан машинпа, хӑҫан самосвалпа та кайни пулнӑ, темпе те кайни пулнӑ. Кайран сакӑрӑн виҫҫӗмӗш ҫулта вӗсене тухрӑм та эпӗ культура ҫуртне ӗҫлеме карӑм. Районти культура ҫуртне. Районти культура ҫуртӗнче унта ӗҫленӗ хыҫҫӑн ҫамрӑксемпе инструктор ун чухне пурччӗ. Ҫамрӑксемпе ӗҫлекен инструктор вӗсемпе пӗрле ӗҫлерӗм. Вара сакӑрӑн улттӑмӗш ҫулта манӑн пӗр вӑхӑтра ҫак хамӑн шанса панӑ ӗҫе пӑрахса урӑх ҫӗре каймалла пулчӗ. Эпӗ ӗҫлерӗм хӗрарӑмсене прическа тумалли парикмахерскинче. О, апла эсир ҫак ӗҫе те пӗлетӗр? Ҫав ӗҫе те пӗлетӗп лайӑх. Ҫавӑнта ӗҫлеме май килчӗ. Вара кайран ачасемпе декретран тухнӑ хыҫҫӑн тӑрун иккӗмӗш ҫулта эпӗ кӗрӗм Пӑртас клубне. Пӑртасра клуб ҫуккӑччӗ ун чухне. Шкулта, актовый залра ӗнтӗ ҫав залра сивӗ коллективсем пуҫтарса ачасемпе те, мӑннисемпе те юрлаттӑмӑр, ташлаттӑмӑр. 13 ҫул эпӗ ҫав Пӑртас клубӗнче вӑй хутӑм. Ҫав ӗҫленӗ вӑхӑтрах эпӗ фольклор ушкӑнӗ пуҫтарса пуҫласа ятӑм. Фольклор ушкӑнне пуҫтарӑнтӑмӑр та эпир. Шуракӑш ятне патӑмӑр вӗсене. Халӑх ятне илтӗмӗр. Ҫав фольклор ушкӑнӗпе эпир Пӑртасра халӑх ятне илтӗмӗр. Ун хыҫҫӑн, унта 15 ҫул ҫын ӗҫленӗ хыҫҫӑн районти культура ҫуртӗнче пирӗн театрпа ӗҫлекен ҫукка. Ман вӗт-ха хамӑна тем, тем тӗслӗ те тӗрӗслесе пӑхас килчӗ. Фольклорпа тӗрӗслерӗм халь, ҫамрӑксемпе ӗҫлеме тӗрӗслерӗм халь. А мӗншӗн те кайса курас мар? Мана культура ҫурчӗн директорӗ калать, тет, Галина Васильевна, вот ҫав тихемене тытатӑн, тет. Пирӗн театр вартак пӗтсех лара пуҫларӗ, тет. Ну, хӑрарӑм те, вартак хумхантӑм. Ну, ӗҫле пуҫларӑм икӗ те пиллӗкмӗш ҫулта халӑх театрӗнче. Малтан пӗр тӗрлӗ спектакль лартнӑ кайран теприне илтӗмӗр. Унтан такӑш вӑхӑтра ҫак Константин Васильевич Иванов юбилей ячӗпе пире каларӗҫ. Мӗнле пулсан тумалла. Давай Нарспи лартатпӑр. Нарспи лартрӑмӑр ҫавӑнта кӗске вӑхӑтра. Вунпиллӗкмӗш ҫулта лартнӑмӑр Нарспи. Унта ман утмӑла яхӑн ҫын вылярӗ Нарспинче. Утмӑла яхӑн. Утмӑла яхӑн ҫын вылярӗ. Эсир ӑна районӗпех пуҫтарнӑ ӗнтӗ. Районти культура ӗҫченӗсем ытларах пуҫтартӑмӑр. Пӗр клуба патӑмӑр син вӑйӑ тумалла, теприне патӑмӑр сирӗн туй тумалла. А основной вылякан артистсем вӗсем хам пӗлекен ҫынсене кам пулма пултарать? Володя Дмитров хитре вылятчӗ ӑна вӑл выля ҫӳрет. Галина Блинова Нарспи рольне лайӑх кӑларчӗ. Вот Михетер рольне Валерий Кураков. Вот ун арӑмӗ Надежда Кураковӑн ун унта та вӑл ун арӑмӗ вылярӗ Нарспинче. Ун хыҫҫӑн тытрӑмӑр эпир ялта драма. Халь мӗншӗн эпир чӑвашла костюмсем пур, халь пирӗн персем пур. Ялта драмӑна тытрӑмӑр. Вӑл ялта драмӑпа эпир вара Раҫҫей шайӗнче хутшӑнса лауреат диплом илме пултартӑмӑр. Иваново облаҫӗнчи Вичуга хулине карӑмӑр. Театральная встреча провинции пулчӗ хутшӑнса. Ҫавӑнпа унта хутшӑннипе пирӗн режиссерсене Крыма чӗнчӗҫ. Крыма та кайса килтӗмӗр эпир. Таҫта ҫав та ҫултах, аха, ҫав ҫултах кайса килтӗм. Эпир режиссерсем кӑна анчах Крыма кайса килтӗмӗр. Хӑй спектаклӗпе те ялта театрпа ҫав спектаклӗпе Кармӑр Вичул хулинче. Вара унта такамсем те пулатчӗҫ. Эпир чӑваш ҫак тумӗ вӑл пирӗн, туйӗ вӑл пӳрне тыткӑнлать. Унта пур таджиксем, унта пур тута таҫти ҫынсем те килнӗ унта темиҫен те. Вара таджиксем вӗсем пире «Браво, Чувашия!» тесе кӑшкӑраҫҫӗ хыҫалта. Чӑн та вӗсем питӗ пирӗнпе пирӗн юрӑ-ташӑпа вӗсем питӗ хавхаланнӑ ҫав таджиксем. Вара в общем тата спектакльсем, тата спектакльсем лартнӑмӑр. Вот ҫак таранччен ҫавӑнта халь эпӗ 2005 ҫултан пуҫласа ҫак ҫула театра ертсе пыратӑп. Ҫак театр ертсе пынипех ӗнтӗ ман та халь ялта драмӑра вылятчӗҫ хӗрарӑмсем нумай. Мӗншӗн ҫаксенчен фольклор ушкӑнӗ туса ярас мар-ха тем. Пирӗн фольклор ушкӑнӗ вӑл 2008 ҫултах пӗрре пуҫланчӗ. Анчах темле мая пулса вӑл пин пӗтсе лара пуҫларӗ. Мӗншӗн тӑвар мар-ха ҫак фольклор ушкӑнӗ? Санар фольклор ушкӑнӗ ятӑмӑр. Патӑмӑр Санар. Мӗншӗн тесен пирӗн Санар мясокомбинат пур. Санар юхан шывӗ юхса выртать. Эп хам Уравӑш ялӗнче пулнӑ май ҫав Санар пӗвинче шыва кӗрсе ӳснӗскер питӗ вӑл мана ҫывӑх пулчӗ. Ҫавӑнпа эпир фольклор ушкӑнне Санар ят патӑмӑр. Вара пирӗн ҫак Санар вӑл 2016 ҫулта йӗркеленсе карӗ. Унта йӗркеленсе карӗ пирӗн ытларах культура ӗҫченӗсем ҫӳреҫҫӗ. Вӑл фольклор ушкӑнне пур культура ӗҫлеменнисем те, ну, ытларахӗнчен ҫурри ытларах тӑрать вӑл фольклор культура ӗҫченӗсенчен. Вара ҫавӑнта эпир ӑҫта кӑна ҫитмерӗмӗр пуль. Ҫак пилӗк улт ҫул хушшинче Беларуҫсене те ҫитсе килмелле пулчӗ эпир. Пензӑра та пулнӑ, Мари Элта та пулнӑ эпир. Мускавра та концерт артистсемпе пӗрле ҫав Красный Октябрь дворец культуринче эпир артистсемпе пӗрле концерт та патӑмӑр. Унтан эпир Саратова та Акатуйне кайса килтӗмӗр. Почти пӗр кашни ҫулах ҫак фольклор ушкӑнӗпе каятпӑр. Нумай пулмасть эсир Удмуртине ҫитсе килнӗ. Эпир Удмуртине ҫитсе килтӗмӗр. Вуннӑмӗшпе вуниккӗмӗш сентябрьччен пирӗн Удмуртинче унта фестиваль пулчӗ. Вӑл фестиваль ялан юрлать ял. Ну, поет село родное. Тӑван ял юрлать, тепӗр майлӑ каласан. Апла пулсассӑн унта ялта пурӑнакансем хутшӑннӑ пулӗ-ха. Ялта пурӑнакансем унта веҫ халӑх ятне илнисем, образцовый теҫ ӑна ушкӑнсем. Фольклор ушкӑнӗсем. Фольклор анчах мар. Тӗрлӗ, тӗрлӗ Юрӑпа ташӑ ушкӑнӗ те пур, хор та пур лайӑх тивӗҫлисем. Раҫтан Коминчен те, Владивостокран та, унта Волгоград, хӑйсем нумай ӗнтӗ Пенза пире те савӑнтарчӗ. Питӗ ҫак вуниккӗмӗш ҫулта Евровиденинче илнӗ Буранские бабкисемпе пӗрле пӗр сцена ҫинче юрлани, вӗсемпе пӗрле шӑн ӳкерчӗк ӳкерттерни вӑл пире питӗ савӑнтарчӗ. Эсир Чӑваш Енрен пӗр ушкӑн ҫеҫ кайнӑ. Хамӑр Чӑваш Ен чысне хӳтӗлерӗр. Чӑваш Ен чысне хӳтӗлерӗмӗр. Пире тав сӑмахӗ калас килет. Пире кӑшт поддержка панӑшӑн чӑваш халӑх пултарулӑх ҫуртне пире вӗсем те кӑштах поддержка пачӗҫ унта. Эпир малтан патӑмӑр заявкӑсем паратпӑр та эпир положенисем тухсассӑн Мускавра. Ӑна ирттерет Мускав. Ҫав Василий Поленов ячӗллӗ. халӑх пултарулӑх ҫурчӗ. Сорокин Петр Алексеевич тата Рогачев Лидия Геннадьевна декенскерсем ирттереҫҫӗ ҫакна. Вӗсем ирттереҫҫӗ Удмуртинче тата Карелинче халь вӗсем пулать. Пӗрремӗшпе виҫҫӗмӗш октябрь хушшинче. Пире калаҫасӑр Карелине каттӑр или Удмуртсене. Ну, эпир ӗнтӗ Карели ҫинче терӗмӗр. Ну, кайса курас килет-ха Карелине те. Унталах кайса курман. Ну, терӗмӗр, давай Удмурти кунта ҫывӑхрах. Удмуртсене карӑмӑр. Республикӑра пирӗн паллах сӑнар фольклор ушкӑнӗ пирки илтмен ҫын ҫук пулӗ. Ҫапах та тепӗр хут эпир курар-ха ҫак маттур пултаруллӑ юрӑҫӑсене. Санар фольклор ушкӑнне сӑмах. Курса савӑнар. Ҫакӑн пек юрӑ кӗвӗсене илтсессӗн аваллӑха вӗҫтернӗ пек туйӑнать ҫапла Галина. Чӑваш халӑх юрри чун илемӗ, чун пуянлӑхӗ. Паян пирӗн патра хӑнара шӑпах та Санар фольклор ушкӑн ертӳҫи, Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, Вӑрнарти районти культура ҫуртӗнчи халӑх театрӗн режиссерӗ Галина Васильевна Иванова. Галина Васильевна, эсир Вӑрнарӗнчи Уравӑш ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Мӗн пӗчӗкрен эсир юрлас-ташлас тенӗ, анчах та атте сире вӗренме ярасшӑн пулман. Ҫавӑн пекех. Чӑнах та, эпӗ малтанах шкулта чухнех ман сцена ҫине яланах тухас килетчӗ. Мӗн те пулсан юрлас килетчӗ, халӑхпа пӗрле, ҫынпа пӗрле юрлас килетчӗ. Эпир урама тухаттӑмӑр-ҫке, пӗрмаях таҫтан янраттарса юрлаттӑмӑрччӗ. Клуба каятпӑр, эпир юрласа каяттӑмӑрччӗ клуба. Клубран килетпӗр, киноран тухатпӑр та тӑршшӗпе юрласа килеттӗмӗрччӗ. Ман хирӗҫ хамӑн ҫывӑх юлташ Альбина пурччӗ. Эпир унпа иксӗмӗр, вӑл та питӗ хитре юрлатчӗ. Вот вӑл юрласассӑн чун уҫӑлса каять. Эп юрӑсӑр пурӑнма пултараймастӑп. Юрлас килет манӑн. Кашни ир эсир юрӑпа пуҫлатӑр. Тем пек чӑнах та вӑл ӑшра пӗрмах юрӑ янӑрать. Тепӗр юрра вӗренетӗн те ҫӗрӗпе ҫывӑрма выртсассӑн та пуҫра ҫав юрӑ янӑрать. Вот ҫав чунпа чӑваш юррине илтсессӗн чӑнах та пурӑнас килет. Пурин те пуль ҫав тесе шутлатӑп ӗнтӗ. Юрӑ вӑл чуна уҫса ярать. Вот тем чул кулянсассӑн та, тем чул вот хӑвӑн волноваться тӑван, тем чакка юрра юрласа ярсан чун уҫӑлса каять. Ҫавӑн хӑвӑн хуйху ҫинче те манса каян. Ну, япӑххи пурри тухса каять юрланипе пӗрле. Вара мӗншӗн атте ярасшӑн пулман-ха сире? Атте мана ярасшӑн пулмарӗ. Эс тет ҫамрӑк тет, 78-мӗш ҫулта унта Мускава театра Щепкин училищине ӑмтӑватчӗҫ, пуҫтаратчӗҫ. Эсир артист пуласшӑн пулнӑ. Ай, артист пулас килетчӗ. Театрта выляс килет Питӗ ҫанта выляс килетчӗ вара. Темшӗн выляс килнӗ-ҫке ҫанта. Кай вӗсене каларӑм та ҫам пек каяс унта пуҫланчӗ конкурссем пуҫланчӗ темиҫе конкурса. Пӗрремӗш район конкурсӗнчен тухрӑм-ха малалла. Унта малалла Шупашкара каймалла-ҫке. Шупашкара кайма анчах вунӑ класс вӗренетпӗр унччен экзаменсем кӑна паратпӑр. Укҫа кирлӗ Шупашкара кайма. Эс унта ним те пӗлместӗн тет. Хамӑн аппасем Шупашкарта пулсассӑн та вот мана парса ямарӗ укҫа эс личта каян тет. Артист ӗҫӗ ӗҫӗ мар вӑл тет. Мӗншӗн вырмастен ӗҫе тӑрасшӑн тет, семьяра ун пекки кирлӗ мар тет. Вот вара мана каясси пулмарӗ. Вара тӳрех эпӗ Сивинскинчи культура училищине карӑм вӗренме. Унта дирижерско-хоровое отделение ҫанӑ вӗренсе пӗтертӗм те вара малалла пуҫланса карӗ сцена ҫинчи пурӑнӑҫ. Сцена ҫинчи пурӑнӑҫпа эпӗ ӗнтӗ 40 ҫул эпӗ ӗҫлеме пӑрахсассӑн та сцена ҫинчен анман. 40 ҫул эпӗ сцена ҫинче яланах. Мӗнле ӗлкӗрсе пыратӑр, Галина Васильевна? Миҫе ушкӑнсерен? Пуринпе те вӗт-ха ӗҫе тӗплӗ пурнӑҫламалла, фестивальсене тухса ҫӳремелле, конкурссене хутшӑнмалла. Ӗҫ-пуҫ питӗ нумай. Мӗнле ӗлкӗрсе пыратӑр? Мӗн сире Вӑл вот мана пулӑшса ҫакӑн пырать? пек ӗҫлени чуна уҫса хавхалантарса пырать. Ман татах малалла интереслӗрех спектакльсем илес килет, интереслӗрех юрӑсем илес килет. Эпир ял тӑрӑх каятӑп эпӗ ҫак ӗлӗкхи юрӑна пуҫтарма. Анчах нумай пулмасть эпир Кивьялти Зинаида Николаева Хамӑр районти. хамӑр районти кайса пуҫтарса килтӗмӗр юрӑсене. Хамӑр Вӑртасра ӗнтӗ эпир малтанах пуҫтарса пӗтернӗ Вӑртасри асаннесен юррисене. Вот вӗсене ман юрланисене кӑларас килет халӑх умне. Уна мӗнле те пулсан кӑлармалла-ҫке халӑх умне. Санар ушкӑн юрламасан кам кӑларать? Пирӗн районта нумай фольклор ушкӑнӗсем. Тибет ен фольклор ушкӑнӗ пур, Янгутсен фольклор ушкӑнӗ пур пирӗн. Ҫак Кӗмӗл Ямаша, Малаявушки, Кипекри Ҫанта вӗсен фольклор ушкӑнӗсем пур. Пур нумай фольклор ушкӑнӗсем. Вӗсем пурте вот хӑйсен енче юрӑсем юрлама тӑрӑшаҫҫӗ. Вӑл фольклор ушкӑнӗ тата купӑс хитре каламасан, хитре янрамасан юрлас та килмест. Анчах пирӗн мӗнле Кудрявцев Валерий Степанович пирӗн купӑсҫӑ, купӑса мӗнле тӑсса ярать, пирӗн вырӑнта тӑрас та килмест. Юрлас килет, тата йытӑрах юрлас килет, ташлас килет. Чӑнах та ҫавнашкалах. Театрпа вот тесессӗн, вот театр пӗри лайӑх пулать татах тӑвас килет теприне. Тата ҫӗнӗрен те ҫӗнӗрен спектакль лартас килет. Хатӗрленес килет, халӑх умне кӑларас килет. Пирӗн халӑх театрне юратаҫҫӗ хамӑр районсем, хаянсем юратаҫҫӗ. Эпир хатӗрленетпӗр те ялсем тӑрӑх каятпӑр, ытти районсене те каятпӑр. Ытти республика шайӗнче те веҫех пырма хутшӑнатпӑр. Ҫав фестивальсене, конкурссене хамӑр та тӑрӑшатпӑр ӗнтӗ ҫӳреме. Пире ӑна халӑх ӗнтӗ хакне парать. Хамӑр хак параймастпӑр, хамӑр хамӑр вылянине, хамӑр хамӑр юрланине. Если пулсан, если ҫак зала халӑх нумай пуҫтарӑнчӗ пулсассӑн, вӑлсем хытӑ ал ҫупаҫ пулсассӑн, вӑл вара чуна ӗҫлени, шая кайманни курӑнать. Чун Малалла ӗҫлеме хавхалантарать. Паллах, Галина Васильевна, йывӑрлӑхсемсӗр те мар пулӗ-ха ӗнтӗ. Чӑнах та, инҫе ҫула тухса ҫӳреме те укҫи-тенки те сахал, сахал мар кирлӗ ҫапла вӗт-ха. Ҫынсене пуҫтарма та ҫӑмӑлах мар пуль. Е сирӗн пирӗн сирӗн ушкӑн питӗ яланах тарават та кирек ӑҫта та каятӑр. Е тепӗр чухне? ушкӑн тарават. Питӗ хут те кайма тарават. Эпир Белоруссие чӗнчӗҫ те. Эпир пӗр виҫсеет хушшинче Министерство культуринчен те пире кӗтсе тӑраҫҫӗ. Каятри Хурав кӗтеҫҫӗ. Хурав кӗтеҫҫӗ. Эп халь ӗнтӗ пӗрин унта звонить тӑвап, унта звонить тӑвап, кунта автобусне тупмалла халь ман директорӑн разрешение илмелле малтан, унтан халӑхсемпе калаҫмалла, каяппӑр-и, каяппӑр-и, автобусне тупмалла, автобусне тупрӑм, автобус калать, ҫавӑн чухлӗ тет, хакпа килӗшетӗр-и тет. Унтан калать, теприсем, калать, тепре звонить туса пӑхап, ҫавӑн чухлӗ хакпа килӗшетпӗр-и, укҫа пуҫтаратпӑр-и, давай хамӑр укҫаран. Эпир пока пире укҫа куҫарса париччен вӑхӑт нумай иртсе кайӗ-ҫке. Пирӗн уже тепӗр кунне тухса каймалла. Пуҫтартӑмӑр. Халӑх моментально вот ҫав вӑхӑтрах веҫ лайӑх йӗркеленсе ҫитрӗмӗр, пуҫтарӑнтӑмӑр, тухса карӑмӑр. Апла пӗр шухӑшлӑ эсир? Пӗр шухӑшлӑ эпир. Пӗр-пӗрне тепӗр чухне ҫапла кӳрентерместӗр, яланах. Пӗр-пӗрне хакласа пурӑнатӑр. Пӗрле, Пӗр пӗр хум ҫинче апла Пӗр пулсассӑн. хум ҫинче, мӗншӗн тесен ытларах унта культура ӗҫченӗсем. Вӑл культура ӗҫченӗсем вӗт-ха сцена ҫинче ҫӳреҫҫӗ пӗрмаях. Вӗсем пӗлеҫҫӗ мӗнлине. Тепӗр ыттисем вӗсем хӑрстах аякран ҫӳрекенсем, вӗсем уже культура ӗҫченӗсем пӑхса вӗренеҫҫӗ. Вӗсенчен иртсе каймаҫҫӗ ниҫта та. Ҫак самантра та сенкер экран умӗнчех пулӗ-ха сирӗн ӗҫтешсем те, Санара фольклор ушкӑнне ҫӳрекенсем те. Тен, салам калатӑр вӗсене? Вӗсене пысӑк, питӗ пысӑк тав сӑмахӗ каласшӑн. Ҫак хӑйӗнсем вӑхӑчӗнне тупса ялсенчен район центрне репетицине килсе вӗсен чун хавалӗ ҫитнӗшӗн, вӗсем вӑхӑтне ҫитернӗшӗн, килтен виҫшер тӑватшар куна тухса кайнӑ чухне эрнешер капрӗ белоруссене, килте выльӑхсене шанса пӑрахса хӑварнишӗн вӗсем пурне те тав тӑвас сӑмах калатӑп. Вӗсем пӗрмак сывлӑх пултӑр, вӗсем пӗрмак сасси пӗрмак янраса тӑтӑр, ӗҫре те вӗсен ӑнӑҫу пултӑр пӗрмак. Галина Васильевна каларӑр ӗнтӗ, Удмуртине кайса килтӗмӗр тесе ҫак кунсенче нумай пулмасть, авӑн уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче терӗр. Эсир унта вырӑн йышӑнтӑр-и е вӑл фестиваль ҫеҫ пулчӗ? Ҫук, унта конкурс пулчӗ. Унта питӗ вот ҫырнӑ ҫак вӑхӑтра ҫырман сводный хор сирӗн пулать, пӗрлештернӗ хор ҫав. Вот ҫав вӑхӑтра каймалла. Ҫав вӑхӑтра сирӗн тухмалла сцена ҫине. Вӑхӑтпа. Питӗ вӗсен вот вырӑсла каласан сроки те вот ҫав вӑхӑтра тумалла, тумалла, ҫав вӑхӑтра каймалла, каймалла. Вот ҫапла пулчӗ. Пӗрремӗш кун унта ӗнтӗ пин ертӳҫӗсене веҫех сцена ҫине кӑларса паллаштарчӗҫ. Иккӗмӗш кунӗнче пулчӗ вӑл пирӗн конкурс. Вӑл конкурсра эпир чӑваш хӑна юррисемпе паллаштартӑмӑр, ташшипе хӑнана кайса мӗнле юрлатпӑр, мӗнле ташлатпӑр, ҫавсемпе паллаштартӑмӑр. Виҫҫӗмӗш кунне вара вӑл пулчӗ пин уява закрытие теҫҫӗ, хупнинче ҫав уяв пулчӗ, хупнӑ чухне уяв пулчӗ. Вара унччен удмуртсам та пӗрле юрларӗҫ, ҫавскер удмуртский ҫав буранский бабкисемпе пӗрле юрларӑмӑр. Даже пулчӗ вӗсен пӗрлештернӗ хор удмурт чӗлхипе. Эпир удмурт чӗлхипе юрларӑмӑр. Ага. Пӗрлештернӗ хорта юлашкинчен вӑл пӗтрӗ удмурт чӗлхипе юрланӑ юрӑпа. Вырӑн йышӑнайрӑр-и? Вырӑн унта час каласа кӑтартатӑп. Унта вӗт-ха конкурс вӑл пӗрмаях кайри те пулать, малти те пулать. Халь эпир ӗнтӗ унта питӗ хитре коллективсем ӗнтӗ эпир шутлатпӑр. Эпир кунта мӗн тума килнӗ? Эпир кунта, наверное, ним тешӗн, ну, пире ҫавах ӗнтӗ кайса курни мӗне тӑрать тетпӗр ӗнтӗ, кайса курни мӗне тӑрать. Халь грамотисем, дипломсем вула пуҫларӗҫ те, пире калаҫҫӗ, Чӑвашӑн те Санар фольклор ушкӑнӗ иккӗмӗш вырӑн йышӑннӑ терӗҫ. Саламлатпӑр. Ага. Эпир пӗр-пӗринче пухрӑмӑр, ним савӑнма та пӗлместпӗр халь, ним калама та пӗлместпӗр. Эп тухса карӑм. Хӑвӑрах халь диплом илме васкап сцена ҫине илтӗм те ку пирӗнех-ши теп. Вуласа пӑхап утнӑ ҫинче. Чӑнах та ку пирӗнех. Вара тин хамӑр вӑртак шутласа ӗненмерӗмӗр малтан. Шутласа илтӗмӗр, чӑнах та-ҫке пӗр иккӗмӗш вырӑнта, чӑнах та эпир маттур-ҫке. Эпир ахалех кайман удмуртсене апла тесе шутларӑмӑр. Питӗ савӑнтӑмӑр. Вот ҫавӑнпа калап, мен хам ҫак культура ӗҫченӗсене, коллектива ҫӳрекенсене вӗсен тивӗҫ-ҫке вӑл ҫанти, ҫанта юрлани. Вӗсем ҫав пек хитре ташлама пулсан, хитре уҫӑ сассипе янраттарман пулсан, эпир тен урӑхларах вырӑн йышӑнса килеттӗмӗрччӗ пулӗ. Ну, мӗнех саламлатпӑр. Ҫитӗнӳсем сире сахал мар, мала та пулччӑр вӗсем. Санар фольклор ушкӑнӗ халӑх ятне те тивӗҫтер ҫитес вӑхӑтра. Шанатпӑр-ха эпир халӑх ятне илессишӗн те тӑрӑшатпӑр. Ҫавӑн патне утмалла пултӑр. Ҫавӑн патне утасшӑн-ха эпир, ҫавӑн патне ҫитесшӗн. Тав тӑватпӑр паянхи кӑларӑма хутшӑннӑшӑн, ялтан килнӗшӗн, вӑхӑт ҫитернӗшӗн, мехел тупнӑшӑн. Ӗҫсем ӑнса пыччӑр, пуҫланӑ ӗҫсене вӗҫне ҫитермелле пултӑр яланах. Сире хӑвӑра та эпӗ питӗ ӑнӑҫу сунатӑп. Пурне те ҫак телевизор, телевизор умӗнче кам ларакансене, сире те Ирина, Леша, пан пурнӑҫра сирӗн пӗтӗм ырри, пӗтӗм лайӑххи сире валли кӑна пултӑр. Мӗн шутлани яланах пурнӑҫлантӑр, сывлӑх пултӑр. Эпир хамӑр телекуракансене те тав сӑмах калатпӑр пирӗнпе пӗрле пулнӑшӑн тата парнепе савӑнтаратпӑр Лена Кирилловӑна. Вӑл паян хӑйӗн шухӑшне туллин палӑртса ҫырса ячӗ, ҫавӑнпа та килсе илме пултаратӑр парнене Чӑваш Ен наци телерадиокомпанине. Эпир вара хаклӑ телекуракансене сывлӑх сунатпӑр, паянхи куна ӑнӑҫлӑ ирттерме сунатпӑр тата паян мӗнле ӗҫсене палӑртнӑ, ҫавсене сире вӗҫлеме сунатпӑр, палӑртнӑ тӗллевсем патне утма та чупма сӗнетпӗр. Паянхи кун ырӑпах пуҫланчӗ, апла телей ҫулӗпех чуптӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Тепре тӗл пуличчен. Сывӑ юлӑр.